Hoi te hoi dam jing u nam. Pha in, phat sia, active ta channel ka video an ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in. Khat kahin sei nom kit in. Masanga kana sei ma bangin, ka channel hi Real Contents a um e kana ti pen chu. Masanga chu reappeal ka bol ahin, ti ham a hoi lou. Ni link ka thot chu, ahilou khat chu kana thot kha kit hi. Hichu thah beh a hi ei ngahsa uva. Tulha, March date 9. Date 9 chan chu ka ngah hin, tuni hi, tuni date 9, tuni 10 hitan. Date 10 nia hi, athah a reappeal, reapply ka bol kit hin na. Chu, ian ti sa kit diu ham. Hole, hiche hi, amaho chun, thum vei hi reapply ka bol hitan. Ni vei chan gei a hi accept ei bolpeh lou lai u hin. Ka suhkhel hi um ji ham vang chu ka hepon. Ahinla. Han video ho kahin thot ji ho chu, eiho dinga phachom dam te hin kibol mai mai bou hin, sum le pai muna dingin jong chu interest ka nei dih pon. Mua, loi le pai khat na ni in, aphatchompi thei le tang chu keyboard dinga chu kahung kichep ji bou hin. Chuteng le tua reapply ka bol pen hi hung hi theina teitei dingin jong pan nin la hu vin lang. Video ho hi copyright ana um kha jin, chu chu ana kihethem vah ji hana. Amaho thusoh lasoh hung um ji teng le, loi le pai te hon jong, i ga het uva. Lang thu te bang bang soh tai ti chu i ga het na diu va chu video chu khat le ni chu, ana ki upload ji ahile chun copyright in um kha ji ahin. Chuteng le Real Contents hi umna hi asot lheh jeng tan kia hi. Lha li lha nga lang pe hitan. Sot nai monetize kana bol hitan kei hin. Le Real Contents ma pana hi, monetize hi thei talou hin. Kal mong mong talou hin. Kei chu kana bol thei la chu kana kinep tho hin. Nangho jal a aki khat khat thei ahile ti chu lung na kigel hin plan jong. Tampi chu na kigel tho hin, dama na kimu thei le ti hin. Ahila, hiche na um tah jeh a chu, monetize ahi mo phat na chu na boi kha hitan. Hijongle, tuchan a hi, YouTube langa ho hin ei ngailou vin, opportunity ei pepe uvin na. Hijongle, tu chunga hi vang na ve mai kit hitin. Tu chunga hi ahi thei ahile hin, i kipa diu hintin ahi mo ahi a, athah a reapply hung hi thei kit na hijongle kingah nalai ding ajeh chu, subscriber hi, tua hi 6.61 vel ho hung hitan na. Chu ga suhmang a thah beh account thah ga hon ding chu ka gel ahile chun ka it mama jing hin. Hiti hi jeh chu loi le pai te hon jong kithopi thei thei in kithopi kit uvin lang. Kei hi, dei banga active tah a ka poh thei lou hin. Ka phone jong hi ahoi pon. Akiboipi nana vanga ka phone hi YouTube boipi na thei jong hilou ahin. Ahivanga chu, khat le khat i kitosot tuna thei ding uva chu kahin bol ji hin. Ipi hile loi le pai te hon jong support na hin bol jing uvin. Phat khat teng le, tu sanga hoijo le phajo a thil tampi na bol doh thei na ding uvin hiche account a kona hena. Khat le khat na kitosot tu jing diu hi ti chu. Ka account a kona Real Contents ahung umna chung chuna nangho support ka ngaicha jing e. Ti chu, loi le pai te ho koma humble request kahin nei kit hin tin. Real Contents hi, hung um louna dingin jong pan hatah in ana lakhom kit u hite. Kipah e chu chu.